Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Arifa, ehón Arvision hóboror surhí. Mongdu edde Rasidongot militari edde BGB ókkolor címa sára zulum. Mongdur uttor edde Punajungot fulic edde Mog ókkole mili gorér zulum. Rohingyar farat hátiyar luwa raikké hoi militari ókkolor toóñca. Bidecór hóboror surhí. Bum furi no zon manúic mara giyé Turkir doin edde fuk elakat. Ethensor mosjidor dhake hórtal furaiyé 15 zon gereftar gorí baade. Siriyar muhálef partiye inkar goijjé Raciyar mana bon gorár elanore. Hoyek doc házar refuji wafes lor Afganistane. Hóboror kúlasa. Gelde hailla dinor 2 baze militari ókkole Rasidong Kodenka farattú 1000 lóti Rohingya ókkolore gereftar goijjé, zinor boc 10 lóti 60 bosóror bútore. Gereftar goijjé de héçe gura bura honíkkare eri no de, yar age dinor 12 baze 350 maincóre Kodenka mosjidot bon gorí eijjíl, zinore bicí zulum goijjíl. Zulumor zoriya sair zon Rohingyar hálot bicí nazuk óiye, zentú dui zon óiye de Muhammad Said edde Cunu, ar bakigínor hálot aijjó zana no za. Gelde 4 tarikot Mongdor doinor Nurla farat modorasar dhake gór tinnanot militari edde BGB ókkol goli góror jinis ókkol lutmat goijjé. Ar militari ókkole Baggunar Foira fara edde fuk farat hámla goijjé, zere honó kosúri sára manúic ókkolore zulum goijjé de híano zana giyé. Mongdor Sidda farar Del farattú gelde cukkurbare militari ókkole 40 bosóijja Halar Ahmod bin Faruk Ahmodoreyó honó kosúri sára bon goijjé buli farattú ekzone hoiyé. Gelde cukkurbare arekkán mamlat háñzina 1.25 baze Rasidong Kodenka IDP kempottú militari ókkole 47 bosóijja Moulana Abdul Kasem bin Abdul Azizoreyó honó kosúri sára dóri becá-becí zulum gorí baade háñza felaiyé de hían farattú ekzone hoiyé. Mongdor uttore Oktoboror 9 tarikottú lóti militari ókkole Rohingya ókkolor fara ókkol gíri rakí Mog ókkol loi mili Rohingyar dal-soil ókkol lutmat gorér. Ar bazarot jinis omil óiyore dam bari zonor zoriya manúic háite lóti bicí duk far buli elakattú hoiyé. Aró faikké de dán hítara uri mari báñgi der, ar bilot dán mozi goli zargói de óileyó militari ókkole dán daibar ezazot no der buli Gura Sidda farattú hoiyé. Gelde cukkurbare binna Mangala farat 62 bosóijja Said Karim bin Said Ahmodoreyó BGB edde Mog ókkole mili becá-becí zulum goijjé. Honó hotá sára loçí loi mariyóre bicí zulum goijjé de hían zana giyé. Gelde bicibbare militari ókkol dinor 2 baze Wabek farat zai háli gór ekkanot meçir nise hátiyar luwai raikké hoiyóre adá fut mur gara uggwát hátiyar hodún rakí baade hozzon Rohingyare dhaki aniyóre vidiyo gorí loi gura fara tuli dibolla dók der buli suk dahá goba ekzone hoiyé. Ar hían loiyóre Bormar zeduggún midiya asé hítarayó noiya hotáre banai lekí hókumotor sáat diyóre Wabekor Rohingya ókkolore ekkubare furai felaibólla plan gorér de hían zana giyé. Bidecór hóbor. Gelde cukkurbare Turkir doin edde fuk elakar Diyarbakir cóorot uggwá garir bum furiyóre no zon manúic mara giyé ar 100 zon manúic zohóm faiyé. Turkir hókumotor hotá mutafek decór thaim 8 baze ekkán garit bum furiyóre ziba Kurdistan Workers Party, PKK r torfóttu goijjé de hían zana giyé. Grisor Ethens cóorot decór fán loi tuillé de mosjid ekkanor uçán kobza gorí baade mosjidor kílaf hórtal goré de hítarare gelde cukkurbare Grik fulic ókkole gíri rakí 15 zon manúic gereftar gorí baade hórtal furaiyé de hían zana giyé. European Unionot Ethens hoó de hían ekkán cóor ziyánot musolman ókkololla hókumotor torfóttu ebadot gorónor honó zaga nái. Ar zeéñtte ekkán mosjid toiyar goijjé, héeñtte lóti Siriya de Irakottú musolman ókkol aát asé. Ehón Ethenot dinottú din musolman bari zargói de híanolla Grik koumor rosom hári zargói buli hoi hé decór maincé hórtal goijjé. Lekin decór hókumote European Unionor ekkán state hísafe mosjid tákonnán ekkán hók buli hoiyóre hórtal gorí ókkolore lorai diyé. Siriyar Alepot muhálef partiye kobza gorí raikké de elakat 10 gónta mara bon goríbolla Raciyar torfóttu elan goijjé de híanore muhálef partiye inkar gorí felai diyé de hían zana giyé. Elakar aam manúic ókkolore sári zaigói fare fán mar bon gorár elan goijjíl. Decóitta de háte doriya ókkol neli zaibou buli muhálef parti ókkolottu hoiyé. Ar zaga háli gorí Raciyar adde Bacáror manúic gólai dibolla plan gorédde híano hoiyé. 2016-or ahéri óite óite Afganistane 1.5 miliyon foijjonto nizor refujire oinno decót sára loibolla gilgói de héntu wafes lor. Afganistane Yurop loi sain goijjíl de wada mutafek refujigín wafes loibolla razi óiye. Zeçé 1.3 miliyon refuji rejistar goijjé ar 70 lak refuji rejistar sára de híano hoiyé. Ar Visionor torfóttu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.